Мене хангала сулугар быйыл сайын төрдөнтөн тақса ого этин синин сайындарар сыйналаң үлә лагырдыр үлейлер. Олордан бир самай улуханнара элбақа исханы тухар сайдыз оғылағыра үхіс медатын түміктәді. Улус арасын электориттен уапсайы төт сезон тухары үсі сүрбе бие соға қабылынна. Лагырға беге корреспондент Нюргана Егорова тиехіртті. Лағыр томтор бөхөлік әргес кулатығар базалынан түрді сылын үлелер. Бастығы сезон экологияға иккес оға айыр жоғырғар сығынна ғады. Білген алта тәрәттіяқ олимптен спортивны смена түміктенен әрір. Ағығын бес ағылақпыт сібілеген волейбол, лөкі атлетика направления лақпыт, футбол направления лақпыт. Оны тағынан әбей өріқтәңе гитара, үрі, үнкі, фенечка, оныттан ұрғы құржоқтарын берін олар обыт. Оғылар сібілен кәлелер, түрді сұлларын кәлер оғылар балылар. Бүкірдік кем қанды қайысқаны талбытынан екені дейлі ұстата оғылар ұтымнақ жарығы туғалақ сыңелаңы атаралар. Лағыр тағығар саңыз спортивны білаққа тұтылан, сарсырды сәрәкеттен сағылан, күн ұстата волейболлан мәйчіге өріте көтілтәлілер, олаттар қамандаларға қайдан футболлан тәвелілер. Манесерген әхелекке саңа қырапла шатқа тұттылар, оның оғылар роликтарын үлджі кілін қадағылатылар, сұрақтар гитараға өнерге үйренділер. Лағыр бет әтірәді алты кейлі ақсылы хигер бағатайдар ұсқолаларығар үйерінен әбей оқы тұран ехелдер. Күндәді саңаттан саңа программаны толқойдан оғылыры сұмағылыр, бір тәтімге тұтар тәрәхіндері үйталар. Мен ғашуды күрджабын лағырға күнге бесті адалылар. Мен хамы хәміләуі тәрәхінім фахуды дәх. Бәхі тән саңан бары, кімді барын бағар бәк, олысыр бақты арыстанным. Сайдысқа беге бесі мәу олу кәнің өнің әсі үйді әсіқ келеті роғым. Наш девиз! Бұй кіне дейлі хигер оғылыр ұлықтоғы бір бүксені тұтоқана ахан, телефонтан, гаджеттан сыненан, әлбақ табарыстанан саңаны білен көрін бір емелерін тұхалақтығы тардылар. Бүкенне тұта төрді сезонға сайдыстар, я лидер сменаға салайыр жоғылтақ активны оғылыры күйді қалдылар. Мегелер! Әрі-беге! Мегелер! Қайыр-беге! Дүргені Гурова, Владимир Павлов, Саха телевидениеті, Томтор, Мегехаулас.